Pom koj yuav koj lub ntsej muag los? Tsis yuav ho, tau. Tsob no, tsob no yog tsob dub yas. Tsob dub yas es nyob hauv tej hav zoov, nyob hauv tej hav xub zoo. Nws daim nplooj zoo li no, daim nplooj ua hnyav kaw na. Daim nplooj ntsuab ntsuab li os, tus yas dub dub os. Tus dub yas no ua tshuaj zoo mob duav, ua tshuaj zoo mob raum, ua tshuaj zoo mob laug raug qhov twg raug sab, ua tshuaj zoo mob duav, es ev nra hnyav sav. Tus tshuaj no mas zoo tshaj os, zoo ntau yam kawg, yog leej twg no too kam siv no ces mus yos na, yos rau tej kwj ha me, es cov kwj ha puag pem tej roob dej toj siab muaj tus dub yas no na. Tus no coj los rhaub haus, ua rau tso zis ntshiab, ua rau tso zis zoo thiab ua rau tsis mob duav. Peb yeej siv tus tshuaj no ib txhis, puag thaum niam pog txiv yawg los yeej siv los mus. Ho cov pab pab no, cov no no mas yeej tsis muaj na, ntawm no muaj ib tug nkaus xwb, muab ntov los ces cov nplooj los yuav tag nrho kav ceg, muaj li deb tseeb yuav tag huv. Tus ntoo no mas yog cov neeg es nws kaus me nyuam los yog ntaus me nyuam, es mob tsev me nyuam, nchuav nchuav es lub tsev me nyuam no tsw tsw ntxhiab tsw pos, rhaub da cov neeg es ntxhua khaub ncaws, cov khaub ncaws pheej tsw tsw nyoos, rhaub da kuj zoo. Cov mob pos hniav hlav, mob pos hniav o, kis hniav txia ntshav los ntshav, rhaub yaug qhov ncauj na. Tus no mas zoo tshaj plaws, yog hais tias tsw tsw ntxhiab, tawm tawm cov hws tsw ntxhiab no muab rhaub da kuj zoo. Tus tshuaj no mas zoo nkaus li no, daim tawv zoo li no, daim tawv zoo li no. Tus ntoo mas nyob rau tej ntug dej, nyob rau tej hav xub zoo mas tus ntoo nplooj ntsuab, daim nplooj dav ib nti xwb, nplooj xim xim, tus ntoo nplooj ntsuab li os. Mas yog tias pom tus tshuaj no lawm no ces nws tsw tsw qab os. Nws pom kiag ces nws tsw tsw qab na. Ces muab ntov ces muab tus txha coj tus rhaub haus. Zoo li cov es ntawm hnab no thiab cov tom no puav leej yog. Muab coj rhaub haus yog tias mob tsev me nyuam, kaus me nyuam, ntaus me nyuam es mob tsev me nyuam lawm, a xej tsev me nyuam lawm, lawv hais tias mab lees lawm no ces haus tus no na. Muab tus txha coj los haus, tej cov tawv thiab tej nplooj tej ceg tej ces rhaub da. Tus tshuaj no ces kho yam mob li no. Cov no los, cov no ces yog cov thaum ub twb khauj tag xwb. Ces leej twg muaj siab cia saum yuav yuav, yeej meem hu tuaj na, hu tuaj rau tus fev tias Paj Lis no, kuv muab tso rau hauv tus fev no. Leej twg muaj mob yuav xav tooj kam tus tshuaj no yeej meem npaj siab hu tuaj. Peb yuav xam maj xa tuaj rau nej sawv daws siv, xa li xa tau rau sawv daws lub siab nyiam na. Yog leej twg muaj mob yam tshuaj hais los tas no, ces npaj siab yuav na. Lub sij hawm no tsis muaj thiab, teb chaws corona loj loj li, sawv daws tib neeg yuav heev heev li tsis muaj tshuaj na, tshuav me me xwb. Leej twg txaus siab yuav, tsij pab peb yuav na, sawv daws tuaj rau hauv no tuaj nrog peb yuav na, tsam tshuaj tas lawm os.